Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De gearkomste. Wist noch dat Wieke Wrotmûs juster by de gearkomste fan kabouters en feeën wie? En doe't se dêr wei kaam, moast se har ferhaal dwaan by Bear Boeloe. De kabouters wolle stake. Se wolle neat mear dwaan. Se, se binne lilk op ús. Om't wy der in binde fan meitsje, fertelt Wieke. Bear Boeloe wit net goed hoe't er it besjen moat. Mar wat dogge de kabouters no oars dan wat yn 'e bosk om avensearje mei in harkje en in kroade? Janny wit wol better. Miauw, alles, alles dogge se. En hielendal fergees, om't se fan de bosk hâlde. Miauw. Bear Boeloe wol der earst mei Sipke oer prate. Se wolle neat mear dwaan, de kabouters. Mar Sipke, wat soe dat no? Wat dogge dy mantsjes en froutsjes no eins? Ja, ik wit it net, Bear Boeloe. Mar se sil wol net samar lilk wêze. Ik gean wol even nei omke Willem. Dy wit grif rie. No ja, dat is wol goed. No, dan helje ik fêst in ôffalpûde, oké? Om ek, no ja, de troep aanst op te romjen. As de kabouters dat net mear dwaan sille. Snapst wol? Omke Willem stiet krekt yn de tún mei wat plantsjes en blompotten te rommeljen. Omke! Hé, jonge! Wachtsje efkes. Efkes dizze stekjes yn 'e grûn sette. Ha, sis it ris. Wêr is de brân? De kabouters hawwe yn 'e gearkomste sein dat se stake wolle. Se binne lilk om't wy ús troep net oprûmje. Haha, bedoelst de minsken seker? No ja, guon bisten dogge hjir al hast itselde fansels. Mar okee, dit is net bêst. Ik gean der fuort hinne. Want as it wier is watsto seist, dan wurdt it hjir dalik noch ien grutte binde. Begjin mar fêst te himmeljen. Dat, as Sipke weromkomt. No, der sit niks oars op, Bear Boeloe. Omke Willem praat mei de kabouters en wy moatte himmelje. Suchtet Sipke. Goh, seit Bear Boeloe. En efkes letter hawwe se it der mar drok mei. No, ik snap de kabouters wol, hear. Goh, neat oan. Net seure, Bear Boeloe. Sjoch sels ek wol dat it der aardich smoarch út begjint te sjen. Ja, ja. Mar wat ik wolris witte wol, is wat dy kabouters allegear útspoke. Bist ek sa benijd? Moarn mar ôfwachtsje. En foar aanst lekker sliepe.